Bardzo uwielbiam przewody jednego koloru w nowoczesnych wagach, tak. Jeżeli mamy coś do naprawy i nie wiemy gdzie od początku, w jakim miejscu powinny były być przewody, no to po prostu po kolorach nie możemy dojść do tego, co i gdzie ma być, tak. Tu biały, wszędzie białe, białe, w drzwiach też wszystko jest jednego koloru i nie mając po prostu pod ręką schematu wiązki, no to nie wiem, jak to można po prostu z tym poradzić. Temu fajny to jest, ale cóż, działamy dalej.